الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ibá óilde Sura Bakarar ayat nombor 189. E ayat ibát mazé diyan hotá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún baaz sahabaye keram ókkole sowal goittó, sañdor, noiya sañdor mutallek. Ki buli hoilé, ai Allar Rosul, noiya sañ añára cúruttú zeéñtte dehá za, cóñço dehá za, asté asté boro ó, dhoóñr ó, yahá tok ke gúl ói zagói, foór ó bari zagói, zeto to foór ó bec ó. Fúl foór ói gúl ói, yar baade asté asté abar homiyóre cúruttú dekkílam de cóñço endilla ói zagói. Noiya sañdor mutallek añárar ekkána boyan goró endilla ká ó. Sañdor mutallek sowal goijjé sahabaye keram ókkole, yahá tok ke Hozorot Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu yó sowal goróyar bútore accíl, aró oinno oinno sahabi yó accíl. Tóile jowab dói óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin. Ehón Allar Rosule jowab nizor torfóttu no de, zeton Allaye jowab dibolla no hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor torfóttu honó hotá boyan no goittó. Accá, ekkán óilde Rosulor jowab, ziyán Allar torfóttu aibó, Allaye hoibó, "Ai Rosul, sowal goijjé de yíanor jowab endilla doya," endilla jowab dibó. Rosulor jowab mani Allar jowab. Ehónor zomanat mazé sañdor mutallek saintis ólor héyal, saainsdan ólor héyal eriya. Sains hoódde ziníc yían uggúa manúic musolman óibolla, Islamor uore thiki táibolla dorhar noó. Hañ, sains fains hoódde ziníc iín ó Allar neemotor bútore, sains mani to elóm. Allar kaenatot mazé Allar mokhlukator mutallek zaniyóre iínoré estemal gorón. Iínoré sains adde teknoloji en hoó deri. Tóile buzá hoódde buzíbolla foila cúrut ahol laibó, ahol táile na elóm fori faribó. Elóm fori buzí cisbis toiyar gorá, hon cisor hákikot ki, hon cisor mazé ki pawar, ki asór asé, iín zani faribólla aholor zorurot. Ahol yían honíkiye di no fare Allah baade. Ar ze cisor uore risarc gorér, cis iín ó bekkín Allar. Étolla iín bekkín Allar neemot. Yahá tok ke Allah ek ayator mazé hoiyé de, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Añár neemotoré zodi gointo sódde óile, tuáñra goniyóre eháta gorí no faribá, goni fúrai no faribá. Neemot ki gaar gín saibá? "وفي أنفسكم أفلا تبصرون." Allah formadde, tuáñrar cúdu bodir mazé, gaar mazé zedún añár neemot asé, ki tuáñra ín no dehór néki? No buzór néki? Tuáñrattú ahol nái néki? Toi, accá, neemot, gaar neemot saibá né, gaa yían thiki táibolla baáror neemot saibá né? Yahá tok ke neemotoré dui kisím gorí mufassirine keram ókkole buzár, neemote anfusi, neemote afaki. Gaar ze bodir ze parts ókkol asé, iín neemote anfusi. Gaar parts ókkole sóiyi sóiyi ham gorón, Allar neemot. Honótte honótte emtahánot tororore Allah pake éçe bútottu honókkan neemotoré kena gorí komzur gorí di. Sóge nodeké fán gorí di, honótte mati nofaré fán goré, honótte théng ekkán leng ói zagói. En en hodin ham Allaye manúicoré azmaic, emtehán goríbar tororore goré. Bahár surot, ehón to sañdor mutallek sowal goijjé, sahabaye keram ókkole jowab dibo, Allaye buzái dibo nobir muké. Sowal goróinna zuban óilde sahabar zuban, jowab doinna zuban óilde Rosulor zuban, jowab asóle Allar torfóttun. Yián fore aibó, saintis ólor héyal ki? San cúruttún cóñço de ki asté asté boro ó, lasottú zai san yián góli zagói, gayeb ói zagói. 15, 16 tarík óite loiyóre eriya. Yahá tok ke ebbe fozoror azan dibar ekkána gorí agottú gorí dahá za lal óiyore. Saintis ólor héyal ki? Tóile sains hoóidde éilla Allar neemot. Há, sainsor uore risarc goríyore hálekore íin banoiyaré lot faiyó de óito gile tuáñr kismot. Tóile Allar neemot házar házar maincé hár estemal gorér. Bekkúne ki neemot íinor girósore siner niya? Toi insane háile estemal goille girós siniyore há, girós sini estemal goré. Januare girós siniyore no há, girós sini estemal no goré. Yián januaror sifot. Tóile saintis ólor héyal, añára ze dórti, ze zomin, ze meçir uore añára así, ziyánore añára duniyai hoóir eriya. Asóle Allaye galaksi, yáni añára así de zomin yiánor dhoil, ibá uggúa boólor dhoil gol goillá en hoór. Zomin yián gúrer fakkár, saintis ólor risarc hísafe. Zomin boólor dhoil gol, e zomin yián gúrer. Te bas maincé yiánoré ene cóoçot baiththár mazé buzíyore hoóde zomin gúrile añára ká no gúrir. Gúrile cisbis iín uñút sítká ói no zargói. Manúic batrumot thatthit baár zaite boiccé de eçe uñút ói zagói no foittó né. Endilla no, gul ónor etebare boólor dhoil de, gúr ónor etebare boól gúre fán gúre de no. Gúr ónor endilla cokól, ze cokól loi duniyar cisbis uñút sit ói no zagói. Duniyait mazé asé de cis iínor nizor asól thíkana héstan lori no zagói, manúic dukkót no foré. E sistem loi lore. Tóile endilla añárar zominor dhoil gula aró asé, endilla san, tara, beil, iín hár ekkán cis gol goillá. Nizor nizor rastat mazé iín soler. Iínor hodin modar asé, solonor zaga asé. Ziínore modar en hoó. Ere bútore añára ze cóñço cóñço tara dekí asmanor mazé, iín zominottún aró boóut dhoóñr dhoóñr. Yahá tok ke añára zendilla intu tara dekí de, cóñço dekí, endilla uore zaiyóre saintis óle saiyé de, sainsor kitab ólot mazé asé. Yián to sainsor boyan no hísafe zettáran buzái don zorurot asé, eddur buzái dibar kucíc gorá zar. Uore zaiyóre zominoré saiyé de, endilla laiggé zeilla zominottú tararé cóñço lage, zominoré uore zai saiyé de, durbin loi, yáni duror cisore hañsé aní soónor, ziínoré añárar bácar mazé zurmi en hoó, asóle durbin. Tóile endilla cóñço laiggé. Hér, ehón san ar beil gúretto, gúrat mazé honótte honótte beil san yiántu to sanor hotá aiccé de na. Tóile beiló buzí loi, beil san. Toi beil góli zagói, beil uçé, san uçé, san góli zagói, san dhoóñr, cóñço, san loiyóre ham bicí, étolla yiántu sanor hotá hoiyé dé. Muúmikká zai beilor bohós aibó, beilor hotá aibó. Tóile gúrat mazé uwá nizor nizor rastát honótte en uggúa wokto aái zagói din raitor mazé san ar beil iín añára así de zominottú ekkána gorí duré mikká zagói. Tóile añáráttu duré óiye deri, añára así de hissá ólottú, bas dec ókkolottún duré óiye deri. Gúrar lainot mazé duré foijjé dé. Kintu arek decór mazé zai hañsé óiye, éçe bel uiththé. Mesal, ehón Hindustánor thaim eçé 10ta baijjé, te Amerikár mazé tó yá raitor 10ta baijjé. Beli bái ikkáttú duré óiyoré, ikká hañsé óigiyoi, étolla eçé uiththé, eén óiye, bel uiththé, eén endilla hálot óiye deriya. Ar tóile san uler dhoóñror cóñçor hoódde iína, gúrat mazé añáráttu duré zailé goi cóñço ói zargói. Yahá tok ke bas thaimot endilla duré zagói, ebbe gaib ói zagói. E thaimor mazé arekkán decóttu fusár goillé, san yían éçe dahá zar, beli bái éçe dahá zar. Tóile éçe yían loi hañsé óiye, hissá yían loi hañsé óiye. Treinor rastat dóli dibo. Háir. Yían tó saintis ólor héyala, ziínoré duniyair elómdar sains risarc goróiya óle mani loiyé. E hotálla aññí yó mani loiyí. Kintu mani loonnán imanor hissá yó noó, Islamor hissá yó noó. Há, thík asé, añár buzá loi, mana loi, éçe cirík fano zadde óito gile, Allar neemotor nacúkuri fano zadde óito gile, toi yían sóabor cis kiyá? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah keén banoiya ólor bútore bekkúnottún aró cúndor banoiya. E hotán tó neelibó iman táile. Bahár surot, Rosul sallallahu alaihi wasallam tó zaite fusár goijjé, Allar Rosule jowab diyé. Sáhaba kerame fusár goijjé de, "Ya Rosulullah, san, noiya san, keén de dhoóñr cóñço kaó?" Allah jowab cíkai der, ayat ibá nazel gorí, "Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj." Ai nobi sáb, hoói do, noiya san manúic ólor miyad wokto mukorror óibolla, din tarík dáijjo óibolla, ar hójor wokto ot faibolla. Iín maincólla bóli éilla gorá giyé dé, sañdore, dhoóñr cóñço. San uler, san góler, iín iínolla ya. San loi bicí ham. Maiyafuain ólor telakor baade iddot. Iddote telak, telakor iddot fala forer 4 mac 10 din. Iín sañdor tarík loi gonibó, Ingrazi tarík loi noó. Endilla macík ónor tarík, ódode sañdor tarík loi goner. Eén eén bicí ham ókkol asé. Ruza rakó san dekíyore, ruza cúço, Id mano, noiya san dekí. Kurbanir tarík san loi thík ór. Ebadotor bicí bicí sis ókkol, thaim ókkol, wokto ókkol, zeçé mazé hójo asé. E san loiyóre bicí bicí faidar bútore hokkán faida, aró hazaró faida endilla asé. Tóile Allah hoódde, ai nobi sáb, hoói do ítarare maincór miyad wokto, din tarík dáijjo óibolla ar hójolla bóli sañdore éilla gorá giyé dé, dhoóñr cóñço gorá za dé. Bas hissáttu duré loi za, bas hissár mazé hañsé ói zagói, hañsé ói zagói dé ítarar alok hókum. Tóile doriyar laine sófor goré dé ítarattú yó sañdor foór, sañdor sola boro hazot aiyé. Accá, yá ekkán. Arekkán hotá ziyán buzá forer e ayatottú, yían óilde aiyame jahiliyotot zeéñtte Islam no aiyé eriya, e thaimot mazé manúic ókkole ehéram bañdíle hójor mazé uggúa ehéram bañdé diya. Hójot ehéram bañdónor alok alok mikat asé, zaga asé. Hindustani, Bangladeci, ítara honnántu bañdíbo ehéram. Misiri ola hontú bañdíbo, Eraki ola hontú bañdíbo, alok alok giya asé, zaga asé. Toi íin de asé alok mosálar kitabot mazé boyan gorá zade hotá. Toi aiyame jahiliyotor mazé ehéram zeéñtte bañdíto, yar baade manúic ehéram bañdí baade eriya umra wagaira gorí baade górot ailé, góror meén doroza báiyore no góilto. Ói barir fisóttu ólla duar bái góilto. Otóba keñsa içor gór óile, ei kuríyore eçé hottú noiya doroza fot gorí engorí góilto. Ar baáske salottú góilto, endilla asé tofsir ólor mazé. Ar honíkiye sóforot giyé, sóforottú zodi musafirin mazé manúic uggúa zade, moksód loi zato, moksód fura óile kamiyab óiye, moksód fura no gorí ba adá fotóttu firi afoijjé, nakam óiyore firi aiccé en hoó de eriya. Nakam ói firi aiccé de óito gile yótto tóiba doroza bái no góilto. Éilla ekkán rosom accíl. Iín maincé nizor torfóttu banaiyé diya. Te ziyánore ebadot Buzí, dórmo buzíyoré maincé gorá cúru óiye. Allah e ayator mazé yián maná gorér, "وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها." Manúic, se manúicor dase ze góror fiçór uottú ze manúic aiyéra, yáni oullar duattú otóba uottún maincé ze aza cúru goijjé, górot mein doroza báiyoré nuaiyéra, yián nekir bútottu no. "ولكن البر من اتقى." Neki óilde zibáye tokwa ektiyar goijjé, Allaré dhoraiyé. Allar tokwa ki? Ziyán Allaye hókum goijjé, ziín Allah goittó hoiyé iín gorá, ziín Allaye maná goijjé iín nogorá, yián óilde tokwa. Tó tuáñra nizor torfóttu banaiyére musáfirottú nakam firi ailé ba ehéramor hálotot góror doroza bái nogolor togolor hoódde, iín tó Allar hókum noó, tuáñra banaiyó de, yián tokwa noó. Tokwa noóile iín nekir bútottu noóibo. "وأتوا البيوت من أبوابها." Aiyó tuáñra gór ókkolor mazé doroza bái aiyó. "واتقوا الله", Allaré dhoró. Nize nobanaiyó honó ebadotor torika. Tuáñttú gom laiggé, tuáñttú fosón laiggé, tuñí buijjó, tuáñr buzót mazé gom óibo fán laiggé. Iín tokwa noó. Allaré dhoró, tokwa cúdu Allar hókum. Allah ziín goittó hoiyé iín goríba, tuáñttú gom nolagók goi mone hoilé. "لعلكم تفلحون", táke tuáñra kamiyab ói faro fán. Duniyair mazé tuáñrare kamiyabi hásil goríbolla muktasor zindigi yián loi Allah di feçaiyé. Yiánor mazé kamiyabi hásil goró, nizor torfóttu kessú banai tanai gorá noforibó. Islam adúra addáinna noó. Zedin tuáñttú musolman óibolla hókum ahkam laibó, iín bekkín Allah nazel gorí diyé. Tóile nize zano dóile amol goró, nozano dóile "فاسألوا أهل الذكر". Zanoiyattú sowal goró, ulama ólottú sowal goró, fusár goró, fusár gorí zani zaniyóre amol goró.